jotono phoi kaham kaplai Yesu Kristus ni mung katharwai joto Kristoni takhok tei bukhuk bwsabati rokno o phung kwsangni hamjakma tei chubaya pharo pha sajla tei phola katharni mung chung sangthang paidi takhok tei bukhuk song Kristoni tei bwsabati rok o phungni chikonsa kathang kaitino kokthai sranglayano tei ang joto Kristoni bwsabati rokno joto poito khlai tongnai rokno o chikonsa message ni bisingtwi narokno kisa muito khlai roi rwnani muchugo aboni bagwi phaidi jeng bwskang agoklayano jeng tini sranglayano Hebrews chapter 13 verses 17 Hebrews chapter 13 verses 17 ang porinai oro tamo honai saka norokni bokhrokni kok khnadi borok khlaidi hunmano khlaidi borokle norokni phola rokno muruknaise tamni hinkhe borok kaitoni thani borok samuk khlaima rokno buju marwano tongmungno norok borokni kokno khna kha hinkhe borok khapang srangwi kha tongthogwi samuk khlainai phiya tongmungno norok borokni kokno khnaya hinkhe borok kha dukho nangwi samungma khlaikhe hakhe abo bai norokni mungsa samungo phano chuk phaigla praise the Lord hallelujah belai wansukjaknai kokno Kristoni takhok tei bukhuk song o kokno norok kaham khe wansukwi naidi Hebrews chapter 13 verses ke 17 o kokno norok kaham khe wansuk naidi kaham ke observation khaidi belai warma singsani kok belai wansukjaknai kok naidi takhok tei bukhuk song kaitor toma hwnwi tini o phungstangni message speech o norokno sanani thangwi thang norokni bokhrokni kokno khnadi norokno chabwi twyna bagwi norokno phwrwngwi twyna bagwi norokno naikoli twyna bagwi kaitor chongmani borokrokno borom khlaidi kaitor chongmani sabuba father pastor bishop o kokno norok muito narwkdi subraisu Kristo bo thwigwi thangwi chukonha thangya khoni swkango bini mera rokno naikolnani bagwi sabono daitya rok sabono barja responsible rok hinkhe bini sagiri rokno se aboni bagwi no joto mera rok bini seleng rokni bini bokhrok rokni kok khna nango mera rok joto mera rok tabok father chonghor pastor ni yaphao se aboni bagwi oro okok saka takhok tei bukhuk songnurok khunjuk kurugwi khnadi ang shortly bai norokno buisrwnani dike thangnai norokno phwrwngna bagwi norokno chabwi twinani bagwi norokno naikoli twina bagwi kaitor borok chongkha abono chonghor abono pastor father borokni kokno se tabok norok khna thai borok sakao se kaitor norokno naikolnani bagwi daitya rok tei borok sakao se kaitor norokno phwrwngnani bagwi bo kok rogo elem rogo swat rogo aboni bagwi oro okok bo saka borok khlaidi hunmano khlaidi hallelujah praise the Lord kwbangma jora chung nukjago mothao chegradari chongjakhe twyphang chongjakhe elder chongjakhe dasai daphung toru hmohai dasai daphung toru hmohai abo hairok chung nugo aboni bagwi hairokno thikna khlainani sajago joto chegradari wngthang joto treasure wngthang elder wngthang norokni bokhrok abo wngkha norokno mwrwi tongnai norokno mwrwi tongnai kaitor chongmani borok oro borok khlaidi hunmano se norokno khlaidi hunjak joto poito khlainai rok borok phwrwngtwi se tongdi hunjak
aboni bagin angner no sawo norok ni bokhrok rok ni kok khna di borok khlai di honmano no khlai di tamani ke oro tami saka tamani ke borok le norok ni phola rok no muruknai se hallelujah wah blai wan ma singsa norok ni pastor rok norok ni kaito ni seleng chongjak rok abo wngkha norok ni phola no muruknai se abo se kok kotor tere tongsiba phola rok no muruknani bangsi kaito ni seleng ingui mano kaito ni mera phola rok no muruknani bangsi kaitor bini seleng kotor seleng kthar chongo hingke borok no se borom khlai di borok ni kok no se khna di borok khlai di honmano se khlai di tei tamo hisabe kha oro tongmung no norok ni bokhrok rok ni kok no khna di tongmung no norok no phwrwngna bagui kaitor chongmani borok rok ni kok no khna khe haikhe borok kha srangui kha tongthogui norok ni thani o kaito ni samung tangnai haikhe norok ni thani o kha srangui kha tongthogui kaito ni samung jephro tangnai afro se kaito ni hamari kaito ni blessing norok ni saka o sokpainai praise the lord tongno norok kaito ni hamari kaito ni blessing yasakmani musu wnghaikhe norok no naikoli tuina bagui kaitor chongmani borok no borom khlai di borok no borom khlai di borok ni kok khna di borok tang di khlai di honmano khlai di kok nalai samung tang di khrisoni tahotei bukukso te oro akok bo sabo khna di piaba tongmung no norok borok ni kok khnaya hingkhe tei borok kha hamya tetei kha dukho nangui kha srangya khe kha kosla bai khe norok no oro kaito ni samung ma tangkhe hakhe abo bai norok ni mungsa samungo phano chuphai glak praise the lord hallelujah blai wan ma sungsani kok takhuk tei bukuk song joito poito khlainai rok norok akok no sidi blai wan ma sungsani kok tongmuna norok ni pastor kaito ni chongjak seleng kthar norok ni thani o norok no phwrwngnani bagui norok no chabui tuinani bagui samung tangthani o norok bono kok tangkhraui tongkha bono kok yasagui tongkha bini samungo kebengui chajiya wngui objection no rwui tongkha complain rwui tongkha akhe norok ni pastor jaga o kha srangya kha dukho kha kosla bai samung ma tangnai tongmono abo haikhe norok ni pastor norok ni father norok ni bishop samung tangui no ma tongo wnghaikhe norok ni mungsao phano love kwrui mungsao phano benefit kwrui norok o afa ani afa kaito norok suri tongmani o apa ishor norok suri tongmani abo kuno laio kwrui kuno maneya mane kuno kichu kwrui abo kuno dalo se kwrui khangui thangnai norok no baikhe surinai baikhe tongnai baikhe kaito no khulumnai baikhe kaitor bai relation halok bonai baikhe chukon ha thangnai baikhe tongnai abono phwrwngnani bagui se kaitor borok chongui rok abono naikoli chabui tuinani bangsi kaitor borok no chongui rok phwrwngna bagui naikola bai tithana bagui chongui rok piyaba norok bini kok no kwsuk khnaya borok sama twisi tongna naiya borok no complain khlaio hingkhe norok kaito no surimani kuno love mane abo tamoi sasinai norok o afa ani afa o apa ishor hmarok abo kuno maniya that means useless abo positive o phaliya negative nai abon bai takhuk tei bukuk song omo ani last message norok kaito no poito khlaio Yesu Kristo no poito khlaio hingkhe norok kaitor chongmani bini seleng rok ni kok khna di
norok ni pastor ni kok khna di borok khlai di hamono khlai di borok emile samung tang di borok ta tang di ta sa di hamono ni kok khna di haki kai to di seleng norong thanio khasrangai samung tangke aprose kai to ni hamari norong nukungo sok painai au kapon tahote bukuk song o kok bai norok kisale mui to man khna ang poito khlaio ke o kok tomaro tini phungsang jorao norok joton sakao nangsithung ang kaplai su Kriston mung katharwai norok no bless khlaio God bless you all in the name of God bless you Lord hambai